Beginilah guys keadaan malam di tempat kami guys. Saya ini ada di teras rumah. Nah, ini burungnya kita dempet-dempetkan aja, menangkringkannya guys, supaya mereka tetap hangat. Ini guys, sekitaran kita ini pada gelap semua guys, karena kita ini rumah nomor 2 terakhir. Nah lihat guys, gelap kan guys. Beginilah keadaan kita guys di sini guys.